Por acá ya tengo los chips de papa y de camote. Ahora seguimos y continuamos. Ahora picamos un tomate en cuadritos y un rocoto. Agregamos un poquito de mantequilla. Agregamos el tomate y el ajicito para darle su toque picante. Y suavizamos esto. Ahora agregamos los chips de camote y de papa. Agregamos sal y orégano. Y esto mezclamos. Y esto está listo. Ahora servimos. Después que terminen todo el piqueo y luego vayan al postre, dirán, Misqueñaya, casja.